Atughu John akedo 3 ajo 1 lono 10. Apuno kiji je ningu kimiye akeno julo, pa kikimiye yeghono kijike, ningu ye Alhou liqo kipi kuluvai, eno kuchou no ningu ye tike. Ighenguno ayeghi lo mino ningu mtha eno Alhou mtha ishike. Ino kimiye chekemiqo, itehi ningu ye Alhou liqo ke, ikemu ningu ye kiu shive nani keno, pepe piyempi ke. Ikemu kugho Kristo no ipeghini keno ningu ye patuve nani kepi nino iti ani. Kiu ghengu pa ye kuchou no kiu keno ningu no ithulu nani. Kunono Kristo lau lajupu ipau ani keno, Kristo no akimthe kehu timi tipau ghi akimthe shi xücheni. Kunono akhine shi cheni keno, pano ye Alhou ye hekha kipimi ishi ani. Kiu ghengu akhine ye ayeza hekha ke. Nongu no iti ani ke, Kristo no ipeghi keu ye akhine kisü vini ke, eno pa lolo akhine keu muka. Ike kunono Kristo gholo xüküme pe ani keno, akhine shi chemoe, ikemu kunono akhine shi cheni keno, khilemu pa ithumla mu pa mtha ke. Iti ani qo, timi kiu pelo mu nongu pishikhive pe kevilo, Kristo ye ami kuchou kehu, kunono achipiu shi cheni keno, tipano ye ami kuchou ke. Kunono akhine shi cheni keno, pano ye tüghami lau mike, kiu ghengu tüghami ye abo thulono akhine shive ake. Alhou no ipeghi keu kiqi ye tüghami no mlapa keu shipüsave tsüni ke. Kunono Alhou no shiluva keno akhine shi chemoe, kiu ghengu Alhou la ye pa lolo acheni ke, eno pa ye akhine shi mlae, kiu ghengu pa ye Alhou no shiluva ke. Alhou no li ngo tüghami no liqo dolo kütüqa keu ye hipau lono ke. Kunono achipiu shi chemo keno, Alhou lau mikumoe, eno kunono atiküzümi kimiye chemo keno, tipaqo ye Alhou lau mikumoe. Hiye Alhou tsa ke, Alhou tsa chikulumi kümtsü küma kishilupeni. Amen.